a aniołowie rozśpiewają swoje świąteczne pieśni. Znów zobaczymy fascynacji, uśmiech na twarzach dzieci. Prozdobimy choinkę, do przyjaciół roześlemy ciepłe wieści. Idą święta, każdy czeka na ten magiczny czas. Kutia, karpik, śledzik, barszczyk, wszystkim nam pójdzie w pas. Ale nie tylko jedzenia jest to pora, ale także wielkiego prezentu wora. Chcemy życzyć wam wspaniałych, magicznych, pełnych uśmiechu, przyjemnych i rodzinnych świąt. Roześmianych, ciepłych, rozśpiewanych, smacznych, najlepszych ze wszystkich możliwych. Imprezowych, zabaw noworocznych, hucznych, wybuchowych, ale i bezpiecznych. Może właśnie nadszedł ten specjalny czas, kiedy warto zrobić coś zupełnie przypadkiem. Wejść do tramwaju byle jakiego, wyciągnąć z kieszeni mały pakunek, podzielić się białym opłatkiem. Być kimś fajnym, uczynnym i uśmiechniętym, żeby to właśnie ten uśmiech był dla czyjegoś dnia miłym dodatkiem. Z kimś nieznajomym, z motorniczym, starszą panią czy ładną dziewczyną. Powodując u nich zaskoczenie, miłe i świąteczne, obdarzając uśmiechem i przyjazną miną. Bo takie miłe wspomnienia i niespodzianki długo w pamięci nie przeminą. Odsunąć szybę w samochodzie. Pokazać miły gest kierowcy obok w korku. No jak jedziesz, Powiedzieć komuś tak zwyczajnie, nieznajomemu. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Byś znalazł wszystko to, co chcesz, co ci się marzy w głębi serca w świątecznym worku. Dlatego kończąc te dziwne, długie i chyba dość ciekawe życzenia świąteczne, bądźcie zdrowi i dzielcie się życzeniami. Niech będą szczere i trwają wiecznie. Bo dobroć wraca jako uśmiech kogoś z rodziny albo kogoś zupełnie przypadkowego na ulicy. Szczęścia, radości i pomyślności. Od morza do tat, od Ody po Bóg, a również i dla stolicy. Ślemy wam wszystkim, widzowie, czytelnicy, subskrybenci i gracze. My, streamerzy, youtuberzy, członkowie redakcji i inne jarokowe szopy pracze.